ti. Saka salmon kha a theng tuk le kan ei kho la lo ka ti chup in cu mu ngadang tu rak kan chup piak ko na tuah vek vek ahcun salmon cu a man le fak a then le theng ka ti le. Nungkum biak kung pa tu mi pe tho chu. Oh, kha kha biak kung pa tu mi ka. Bai ya um kau ka ka chim le bai ya a um ka ti bai sua tha si ka to na ka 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 bong i sen ko la. Ka ti ka la. Pa tu zo ni na. Ka chim le ka rak chap na le chun te kan theih kho lo si le biak kuli talapia zong kha hi um lo ti le theng lo ti le chu te ko ti le ti le zei le kam ti sa nga sa ka tak chim Ei di um lo hi cu. A kan lung ah chuak ne mam lo tu hin ei ding nan ti so. Chuak lo. Nuam tuk na he. Nga sa ta tha ti nak mo. Tha nga sa tha nga sa long tha. Hi hi ka ka tu ka um la chu hi. Hi ka te ka hi. Ka hi ka ta la. Watermelon a tha ma? Watermelon cu a nem mi cu tha. Tha ko la watermelon chu. Okay. Sang pho ken treu ko me ri nu ni kan ni chan thong lo. Kan pa le kan dan la la kan put lai. Watermelon. Kan cha chang. Motor chungah khin. Ti si nga sa ka chung rak sum. Kom le mai dok chan ta chang sa. Mai a thaw tuk ko le kei cu mai a thawt ning cu mai hi le le kha kha nan nan ka ṭam le kha chung dang tong pal a thawt a thawt Kei zong ka duh. Ka ei bal lo.